ХӀара хам кӀаьдвелча хов, къонахчун хам из вӀаьхий хилча хов, яхаш да вай дай кица. Цхьабакъда, цӀен-да воацаш йисача кхалсага ший а маьрцӀей а дезал а сий деш, цо уж кхебача, цун мах баь варгвац. Уж вайна ма харра дукха ба сий дола дика тӀехье кхея кхалнах. Цу мугӀарера я ТӀой-Юртара Борзанаькъан Тамара. 35-го года йиса. А Мочкъий-Юрта яхай са нана маьре, ПхьаршнаькъанГа. Это цул хьалха ЦиснаькъанГа хиннай са нана маьре. ШарӀат яхаш цхьа йиӀиг йолаш. ТӀаккха задани дӀаенна баха боагӀаш хиннаб са даь-нана, хьалхара Гаьгийнаькъан хиннав из. ТӀаккха цар гаргарча саго са нана мара йоалаяйта яц са даьга. ХьаьшагӀнаькъан, МалсагӀнаькъан, УжагӀнаькъан, дукха гаргара нах хиннаб. ХӀара ДоьлхагӀертара Жамарзий Депхан яхаш, са даь-веший воӀ ва, са гаьна Умткари. Тахан Жамарзий Кайп яхаш. Цо цхьа йиӀиг яхиннай. ХӀаьта сайна дагадоагӀар дувц аз. Наькъа йисте дагӀаш цӀагӀа дӀадийзай ворта. ТӀаккха дӀадийзача, цхьа говр йолаш, ши говр йолаш хиннай хац. Хиннай из фургон. ДӀаенна цӀабоагӀаш хиннаб. ТӀаккха хӀумат мел енна хиннай, Ӏоенна хиннай хац сона. Из дика, из чӀоагӀа яьнна. Ӏоеннай, тха нана яьннай хац. ТӀаккха Ӏояьлча. ЦиснаькъанГа хиннача маьре яхача хьона говрий, дӀа говра йоалаш йола, из придавить яь иштта, дог иштта соца говро вийнав из цӀен-да. Дажо сенна цӀена кхалсаг я ер, тха нана аьлар ала дац. ТӀаккха иштта ер Назране бахар. Иштта Назране дӀавахача, дӀачуваьле Назране. ТӀаккха хьалчуяьлча, квартира йий магӀа. Цу квартирашта эгӀахьа олла да, шоай цӀенош долаш, хоза бахам болаш вахар. Воша вар са, Мухьаммад-Султан яхаш. Из дӀаваьлар. Са нана хӀаьта вета ӀарчагӀнаькъан ИбрахӀим-молла яхаш вар, Наьсарера. Са даь-веший йоӀ яр, Лейла яхаш. Из йоалаяьр са даь-наьна вошас. Из елар. ТӀаккха ТӀангнаькъан саг йоалаяьр хиннай, охо, Мухьаммад-Султан. Цо яь йиӀиг йолаш яр. Из Асинат, са бешти саг, Буранов йийр. 9 шу даьнна зӀамига йиӀиг хиннай Тамара 1944-ча шера вайнаьха халкъ мехках доаккхача хана. Из яьй 1935-ча шера Мочкъий-Юрта ПхьаршнаькъанГ Ӏабдуллай фусаме. Тахан 91 шу даьннад Тамарий. Дукха хӀама бӀаргадайнад, лайнад, къа чӀоагӀа хьийгад укх къоаночун кулгаш. Даьра, салтий бар, Даьла дийнахьа тха коа ма ухар, коа чу ма ухар. Тха нанас шура лувцаш хилча, налха ма лора, тӀом ма лора, шура ма лора царна. Цудухьа йоахар тхога цу салташа: «Мамаша, йоахар, берите постель, одеяло, что-нибудь, там мало, это Сибири, там мало, хӀама хьо, йоахар, кукуруза бери, йоахар». Боккха кӀувс наха хошта юкъе теха. Ӏобихьар йоах из кӀувс, дагӀар тха. Аьшка пишка еррига юкъе латташ. Цу пишка диа хӀама кийчъеш. ХьажкӀаш йихьар, жур бихьар, хьор дихьар. Иштта Ӏодаха. Цхьан фусам чу даха, чу дирза. Дика фусам яр. Вай Ӏодахача хана меца хӀама яр цу хана. Канаш лахьдора. Шортта кӀа доаккхар, хӀама доаккхар. Иштта дӀалелар. Сирдагӏа вахача нах санна. Шелваь ши кӀаьнк вар, Хьусен, Хьасан. Макки, Мадини, Шелваь ши йиӀиг яр. Ши йиӀиг, ши кӀаьнк зӀамагӀа вар. Ши кӀаьнк мара веле, ши йиӀиг, тха наьна коча Ӏармаш лаьце. Смотри, смотри, йоахар, а пхьегӀа дӀахьежа бач, моттигаш. Къаьна, къона, двойняшки они, берех. Йоахар иштта. Иштта Ӏодахар. Ӏодахачул тӀехьагӀа, Алмата болх бир. Тахан цхьаццанахьа балхаш хӀама деш дӀалелар. ТӀаккха йоккхалча маьре яр. 21 шу даьлча. 22 ди гӀолаш даьр сона. Акмолинский ма дахарий тха. ТӀаккха Ӏа наӀарга тӀагӀолла ӀодоагӀаш, арик долаш, хий долаш, гаьнаш ягӀаш хулар вайна цигахьа, Сибрех. ТӀаккха цига гӀолла да, хьаьша боагӀа аьлар. БоагӀар малав, ахар да ва. О, истол тӀа халхавоалаш, чӀоагӀа халхавоалаш саг вар. Со мала яр, со хӀаьта кхийна йиӀиг яр. ТӀаккха вена хьакхаьчар хьона. ВоагӀа, воагӀа яха. Хьакхаьча, Москвера аьлар, Алматара аьлар хац. Вена, вена, саг ца йоагӀаш, вена. Ца алийта аьлар, сайга кулг доккхаргдар аз аьлар. ХӀаьта хьо раьза еце гӀоргва со цӀа, аьнна. Сай даьш даьчоа раьза я со, аьлар аз. ХӀанз мо яр со хӀана. Тенна яр, лакха яр, тоаенна яр. Сирт, сирт бӀаргабовлаш хьона хаций, хоза лелайола жаӀ хиннай-кх. Кадаи, майраи, халха хоза волаш, цу гӀазан вар. А хьо яьннай цунца хала? Халха яьннай хьо цунца? А, да, къонахий яьннай, ловзар долча хана. Аха. Ловзарга дахе. Халха мишта яьннай, цу ткъам дӀаухташ. Лампа сага даже вийсина, хьаьша баьхкаб аьнна, дигад тхо. Иштта халха яьннай. Борзнаькъан Баца Бийсолтаца 1956-ча шера ший вахара никъ хотт Пхьаршнаькъан Ӏабдуллай Тамарас. Цар цхьана ялх дезалхо кхеваьв. 1982-ча шера Бийсолта вахара никъ укх дунен чура хатт. Деррига дукха шийна тӀадисача, Тамара юха ца ювхаш, ший дезал дика кхебаьб. Уж боккхий нах, шу мел доал хӀара шера хьакӀезиглуш дӀаболхаш ма бий, ераш дийна болча хана ахар леладаь хӀама, ахар вайна хьийха хӀама, дуккха хӀама хьаийцад вай. ХӀанз тахан а хьаэца хӀама да, дукха хӀама да. Бакъдар аьлча, тха нана йоккхий яр, цхьа ши шу хьалха хиннар яцар хӀанз. ЧӀоагӀа дукха хӀама дагадоагӀар укхунна. Дукха хӀама, чӀоагӀа дукха хьона, хӀама дувцар укхо тхона, ший даь-цӀенгахьара, ший маьрцӀашкахьара, дукха хӀама дагадоагӀаш. Но хӀанз иштта Ӏаяха хьона память дика йоацаш, иштта моттиг я. Но дӀа зӀамига болча хана денз тхоца цхьа чӀоагӀа, мишта аргда аз, требовательно оал из кераста Ӏаьдала аьлча, хинна нана яр. ЦӀенонна тӀехьа тхо дӀатетташ, саг чувоагӀаш ва, хьаьша да, къаьстта лархӀа везаш ва, хьаьша даьна йоах, пхьегӀа ший тайпара цӀена, Ӏооттаеш йола хӀама цӀена, ший тайпара къаьстта ху йолаш. ТӀаккха каст-каста мовлат дешар тхо кегий долаш дагадоагӀа сона. Мовлат дешаш, уж меттара кисеш, деррига кисеш хувца дезаш хулар. Ай, ва мама, хьона е кисеш хьона, укх кӀалхьежаш мала воалл укх е кисешта аьлча, из сетка менгеш ма дарий вай хьалха. Из сетка менгет хьона саг Ӏохайча, из покрывал Ӏочубахача, оалар, юстара, иштта шу бӀаргагу беза цунна, оалар, аьшк теха баьккха шу бӀаргагу беза цунна, аьле. Синка дий бокъонца хьона лил техе. ЧӀоагӀа хьона цӀено чӀоагӀа Дала еннай, хьинар чӀоагӀа Дала деннай саг яр. Но хӀанз иштта цунна дӀабӀарахьежача, къахет чӀоагӀа, зӀамига еннай, гӀилла еннай, тиша еннай, ХӀаьта а хьона, Дала йоах, хӀаьта а цун наьна ханага хьажа Дала ший хьагӀатта мог, дӀайха мог. Ай, алхьамдулиллахӀ, алхьамдулиллахӀ, чӀоагӀа хьона мог, хоза, дика мог. Тхо бахьан, тхо дезал бахьанца чӀоагӀа хало лайна нана я. Тха да совхозе иштта сторож болх беш, Ӏаьдал цу совхоз йолча хана, цу кхашта иштта болх беш, тӀахьожаш, иштта балхаш леладаьв, но могаш воацаш, кӀезиг-дукха могаш воацаш вар. Тха да леча хана 63 шу даьнна мара вацар. ЦӀаьхха Грозне со деша ягӀар, первый курс деша этта университете со деша ягӀар, ше Ӏо а вена, чакхвала венав со. Иштта цхьа хӀама я-кх сона укх керча иштта. Со меца волча вӀалла сатохалуц сона, цхьа иштта, яли, иштта состояние иштта я са аьнна, Ӏо а вена цу Грозне. Ше больнице, ну, тхо дӀадаха больнице Ӏо а вижа, хьае сона операци, ай, саг тӀавоацаш, иштта е йиш яцар аьнна. Иштта цу больнице из операци яь, оказывается, желудка из цӀи яккха йиш йоаца мо лазар хиннар цун. Иштта венна цӀавера оаха тхоай да цу Грознера. Иштта со 17 шу даьнна яр, сол боккхагӀа вола ши воша а, эггара воккхагӀа вар 23 шу даьнна вар Хьусен. ШоллагӀа вар, са маьр-даь цӀи йолаш ва из, цӀи яьккхац аз цох. Цунна 22 шу даьнна, со 21 шу даьнна, со 17 шу даьнна деша этта мама даьр яцар. Иштта кегий долаш, да тӀа воацаш, йисай кхы шо цар. Иштта йисар. ТӀаккха йоккхий бешамаш я тха, Алмата баха тха даь-вежарий, укхаза хьалха баьха, тӀаккха вай Ӏодахийтачул тӀехьагӀа цӀа ца боагӀаш, цу Алмата бахаш а даь-вежарий бар тха, Лорс, Ахьмад яхаш. Цар дезал дика дезал ба, хӀанз а болаш ба, мехкарий укхазахьа маьре баьхка, дукха бахаш ба. Цар бешамаш а, тӀаккха йоккхий яр дӀаювш хьайоахаш а дукха хало ма йий царца. ТӀаккха эхь деце лаьтта мишта уллийт эри, лела ца деш, оаха ца оахаш, оасар ца деш аьле. Иштта дукха яр ше цу кхашка ше йоаллаш яр. Беттал бийсан гонаш дора аз, оалар. Сетта Ӏуйра ламаза хьагӀаттача шо хьагӀовтталехь Ӏобеше яле, оасар дора аз, аьле. Иштта духхьал нах хьогаш, иштта чӀоагӀа уж бешамаш лелаеш, хьанал ший хьацарца хьадаьккха хьона, цу хьадаьккха долаш дола хӀама, коартол, хьажкӀа, бурода, Грозный, оалар цо ше, дӀа а йихьех. Хоза хӀама яр из хьалха хиннар, оалар, хӀанз мамас дийца из дагадоагӀаш я са, тхоай нанас. Ши гали коартол ийце хьона, хьалвахача, оалар, цу Грозный вахача, бурода, уж дӀаехкача, оалар, мархах. Истол дицца яа хӀама, цӀагӀа мел волча дезалхочоа чухь денз тӀехьа тӀадувха барзкъа ийце цӀайоагӀа со. Беркате. Ма беркате ха яр-кх из, аьле, иштта. Ну, хало чӀоагӀа лайнай. Даьла къинар иман долаш, сабар долаш, хоза гӀулакх долаш, фу да мел да долаш хила ма беза кегий нах. ТӀаккха мехкарий ма бар. Гудлаш ийца хи тӀа ухаш, хий кхухьаш АтагӀара. Хьо яха хиннай гудал ийца? Даьра, ихай, дукха чехка-м. ТӀаккха фу дора оаш хӀанз кӀудалца? Мишта долхар шо? Кегий нах хьанахьа духьал ухарий, хабараш дувцарий? АтагӀа кӀал дар хий, Ӏододаш хий дар. Из бӀеха дарий, из во дарий, мишта дарий Даьла хац. Гонах гӀолла ӀокӀалделе. Наскал доаладаь, наскал цига гӀолла ӀокӀалдаьккхе, хи тӀадоаккхаш. КӀудал Ӏочухьекхе, хий тӀа хьаэцаш. Хьаэцаш. ТӀаккха из кегийча наха Ӏодотта яле, Ӏодетте, мола молаш. Иштта дӀалелар, хов хьона лела-м дика. Ялта-Юрта дахе, ноанахой коа дагӀаш хиннад цига, йоккха беш яр, Ӏажаш, укх дунен тӀа мел йола хӀама йолаш. Иштта поезда кӀалгӀолла, тӀагӀолла поезд бодаш, коеда поезда кӀалгӀолла хьатӀаваьлча, гаьна ваха ца везаш, хьатӀавоалаш моттиг яр. Даьла къинар, цу хало йолаш, во йолаш, яа йоацаш, мала йоацаш, кӀалдиса цӀа хӀама хиннадац. ЦӀа саго тӀехьа сохам бе, цӀа саго хӀама де хӀама дацар. Халкъ эздий воаллаш хинначоа тара ва ер? Аз къонах ва са енар. Раьза ма йий ший къонаха? ЙоккхагӀа йола йоӀ Люба 48 шу да тӀаюртара больнице болх бу. Тахан а юртарча наха накъайоалаш къахьегаш я из. Къонгаш а тайп-тайпара балха тӀа болаш, нахаца тарлуш хьабоагӀа. Бахьаудин яха воӀ кикбоксинг оалаш дола латар Ӏомадеш дукха берашта хьийха ва, заслуженный тренер России волаш. Тахан берашта тайп-тайпара моттигаш яле а, Бахьаудин хьехача хана низкъала яр. Фирдовс яха йоӀ 40 шу да хьехархо болх беш хьайоагӀа. Наха везар а, накъавоалаш хилар а из беркат да. Хийла, оалар цо, ше хӀанз тхо дӀа школе даха, иштта цӀагӀа доацаш, коартол хьажкӀа гулъеш хилча, из кӀай гали, зӀамига дац-кх из кӀай гали хьона, 50 кило деш ма дий из, сел хьалдиза деце а, уж барш дӀа а дихке, из гали лаьттара укх голенга тӀадиле, укх голенга тӀара балмат ше хьалтӀадаьккхе, ше хийла Ӏочудахьа аз, оалар цо, тхох саг цӀагӀа ца хилча а, е тха да цӀагӀа воацаш нийсвелча а. Хьадеча хӀаман бӀарг ца къошбеш, хьинар чӀоагӀа Дала денна, могашале чӀоагӀа Дала енна, Даьла возалора хӀанз, 91 шу да цун, 91 год дукха ма дий из. ХӀанз е цхьа-ши шу, хӀанз иштта кӀезига кӀалийса гӀелъенна а, сискала юхаяьнна а мара йоацаш, чӀоагӀа дика лийннай. 1957 года я Люба, из Люба я цунца 3 шу даьннача хана цӀабаьхкаб из йиӀиг йоалаеш. ТӀаккха дӀа коа дахаш цӀенош. Цхьаккха дича дӀадоахаш дац уж, укх кӀаьнкаш аьлча, вежараш дӀа а даьха, къаьнара цӀа ма дий ер аьлча, со елаш дӀадоаккхаргда оаш, со дийна йолча хана доаккхаргдац. Аз а, са цӀен-дас а, саманах кирпишкех, саман кирпишкаш еш, когашца хьу а хьувш, оахаш топпар, иштта оаха хьадаь да ер цӀа, аьле, бакъдар аьлча дика ма дий, Марем, тха деррига хьона, тха вахар, лелар, е доккхий цӀенош хьадаь, ераш хьадаь, 40 шу совгӀа ха даьре. Цу чу хиннадий тхо, таӀа яр, иштта цхьа цӀа хӀаьта хьаьший аьнна латташ ма дарий кийчдаь, уж кхо цӀа хьона ийча мамаш дар, уж беркате моттиг яр чӀоагӀа. Цу чу тхо лелар а. ХӀанз а са йиӀигаш дукха яраш, са сай дукха дезал ба, уж йиӀигаш Ӏояхкача, каст-касте нин-нана йолаш боагӀаш а, хӀанз дукха йоацаш уж баьхкача, цу чу хьачубаьхкача йоах, хӀанз а йоах, укх цӀагӀара йоах ший, из хьалхара хьажжий йоах, из хьалхара. Цу сундука чу даже къаьнара цхьа сундук да цун ший латташ тӀоаргаца. Цу тӀоаргацара хьажжа тӀехьа ший тайпара йикъ нана. Хьаделле тӀоаргаца яхаш, цу чура хьамилгаш тӀехьа хьаийеш, косынкаш, гаташ, дукха хӀама йоал цу чу хьачувенача сага хьона. ЧӀоагӀа кара кховдар дезаш я, из хӀама чӀоагӀа хоза хеташ хиннай массаза а. Иштта хьона совгӀаташ денна уж бахийтаб. Иштта хьона тӀера йолаш, Даьла возалора, Марем, мишта да аз, укхул камаьршагӀа йолаш, укхулах, хӀанз из моге нана ма йий аьнна, моге яхац аз из. ХӀанз гаргарча наха, тайпан наха, укх юхе, Кхоартой, Коазой, Тирканаькъан, Мершнаькъан, тхо тхоай ма бий вежарал доалаш. Дукха хьона тайпаш даха укх юхе гӀолла. ХӀанз цар а хьона, царна хов из, дукха хьона сий даь, дукха хьона хьаьша саг тӀаийца, ше дӀаяхача метте наьха хӀама лорадаь, дӀа дикан-вон дӀавахача, хӀанз мо йоккха таронаш мичар, хӀанз ший оалар мамас, иштта дулх хӀама дӀа латтачара хьагулдеш, из юха Ӏочудолаш яьча, тӀаккха из хӀама хьожадеш, из хӀама лорадеш, наьха хӀама тасса дита дац аз, аьле, хийла хьаьша веча, саг веча, цхьа юхьӀаьржа отта ца везаш, иштта хьона, чӀоагӀа хьона камаьрша йолаш я, чубаьхкача хьаьшан даьнна ший тайпара шу лоаттадеш я хьаене. Рузкъа цӀа цӀаккха а хьаькъал эцаденна дац, наьха хӀамага са а ца тувсаш, шоай хьанал къа а хьегаш, хьехамца, хьаькъалца дика дезал кхебеш хьабаьхкаб вай дай, ноаной. Тахан хьона вай да-нана мел хала лийннад. Тахан е да-нана хӀана кхест хьал, со се тахан нана я, аз а сай дезал кхебаьб, иштта хьехар ду аз сай студенташта а, школьникашта а, дезал вай кхебаьб. Сенна кхебу оаха тахан дезал, кхоана-тхоана тӀехьале хургйолаш цох. Вы наше будущее, вы наше завтра. Тахан хьона хьажал, тхо доккха хиннад, хӀанз тахан вайна бӀарга ма гора е тха нана мел йоккха, мел хӀанз доал эшаш а, да, вайгара, тхогара внимание эшаш а. АлхьамдулиллахӀ, тхо виъ воша а, ши йиша а, тхо укх тха наьнага а, тха даьга а хьадаьнна, тхо ялх дезалхочох хьаваьнна, 30 внук ва. 30 правнук ва укх йоккхача сага. ТӀаккха еррига хьона цун беркат ма дий из, деце боккхийча наьха беркат да из. Массаза а хьона да зӀамагӀа йолча хана, даже хӀанз иштта йоккха йолаш а, хьабаьхкача са мехкарашта даже де хьехар да цун, ер иштта делаш, шоай маьр-наьна сий делаш, иштта хилалаш, хьачувена хьаьшан даьнна иштта хилалаш, аьле. Иштта из хьехар хьалхадоахаш хила еза хӀара нана. Са сай дукха дезал ба, бакъдар аьлча, наьха кошка дӀатӀаихаб, ялх йиӀиг маьре яха я са. Даьла возалора, зӀамига долча хана денз сайна бӀаргадайна долаш дола хӀама, сай нанас сайна хьаенна йолаш йола оамал а, цӀено а, гӀулакх а, из царна дӀатӀа ма дихьад аз, из царна дӀадала ма хьажай со. Из дӀаийцад аьнна а хет сона, цар, бакъдар аьлча, хӀана аьлча хоза дӀабахараш, маьрцӀей хоза раьза болаш, шоай моттиге хоза боахкаш ба уж, шоай моттиг лораю уж. Цудухьа дукха хӀама тахан кара да кегийча наьха, хьаькъал дӀа ца кхоачаш хул хилаций, тахан сиха хила мегаргвац валлахӀи. Любой ше дӀаоалаш дола, багара хьаарадоала дош ше дӀаалалехь кӀезига уйла е еза саго. Дукха хӀама бӀаргадайна, дуне дайза, Ӏаьржа кӀай лайна бола хьамсара къоаной шо тха жовхӀараш да. Шо лораде а, шун хам бе а Дала иман а, сабар а лолда вайна.